Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕвӕдза, цас бынтӕ сфӕлдисын бантыст нӕ фыдӕлтӕн, се гъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ дин бахъахъхъӕнын, ныры дугмӕ сӕ ӕрхӕццӕ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлты культурӕ, мингай азты адӕм цы ӕмбырд кодтой, уый. Нӕ адӕмон сфӕлдыстад та у ӕппӕты стырдӕр хӕзна, нӕ уды фарн. Ӕмӕ цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд цӕуа сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй, ацы бонты уагъд ӕрцыд ӕмбырдгонд альманах дӕр. Чи йыл бакуыста ӕмӕ йӕм кӕй уацмыстӕ хаст ӕрцыдысты, радзурдзысты нӕ студийы уазджытӕ. Адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Лалыты Хъазыбег ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары дизайнер, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Дзебысаты Злата. Ӕгас нӕм цӕут уӕ райсом хорз! Фарнӕн бадзурӕт ӕмӕ уыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Ер уӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар тынг ахсджиаг куыст бакодта, нӕ? Куыд сыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй рауагътат альманах. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фыццаг хатт историйы, нӕ? Ацы темӕ у тынг ахадгӕ нӕ ирон адӕмы царды. Зӕгъут-ма, кӕй хъуыдыйы ӕрцыди ӕстӕй йӕ сӕйраг нысан? Ер афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ фыццаг фыццаг хатт уый раст нӕ, уымӕн фӕстаг 32 азы рацыди, нал уыдис. Фӕлӕ ма кӕддӕр уыдис цавӕрдӕр хуызты рауагъдадон куыст адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары, кӕм методикон куыстытӕ, кӕм газет дӕр уыдис, цавӕрдӕр хуызы хӕрз тӕнӕг журнал дӕр уыдис. Ер ацы хуызы фӕзынди фыццаг хатт у альманах, ома Ахъуыды кодтам, аныхӕстӕ кодтам, акастыстӕм нӕ алыварс. Ӕмӕ кӕсын чи зоны ӕмӕ уарзы, фыссын чи зоны ӕмӕ уарзы, уыдонӕн ӕрмӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ уыцы хъуыды фӕзынди не ппӕтмӕ дӕр, ӕхсызгонӕй йыл бакуыстам. Ацы альманах, ӕвӕццӕгӕн дӕ фарстатӕн сӕ разӕй алидздзынӕн, фӕлӕ ацы альманах хъуамӕ фӕзындаид май райдайӕн. Фӕлӕ фыццаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фыццаг зынтӕй рауайы. Мӕн гыццыл фӕфӕстиат и. Журнал снывонд кодтам, стӕй арӕзт ӕрцыд Иры чызджытыл. Йӕ цард адӕмон сфӕлдыстадӕн чи снывонд кодта, абон адӕмон хӕдзары, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары чи кусы, районты цы раззагдӕр ӕмӕ хуыздӕр чызджытӕ ис адӕмон сфӕлдыстады, Уӕдӕ ма ацы аз бӕрӕг кӕнӕм Гӕздӕнты Булаты юбилей, ууыл дӕр ис ӕрмӕг хицӕнӕй. Ӕмӕ афтӕ, бакуыста йыл, йе цы хуызы у, йӕ уӕлӕдарӕстӕ, йӕ хуызтӕ йыл бакуыста Злата. Куыст ӕнцонтӕй нӕ цыдис, кӕмдӕр-иу аныхӕстӕ кодтам, кӕмдӕр мӕн дӕр фӕндыдис, Златӕйӕн дӕр фӕндыдис, уӕдӕ-иу ӕрӕмбырд кодтам, ис нӕм худсовет, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу уыдон дӕр аныхас кодтой. Йе рмӕг. Фыццаг кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ агуырдтам ахӕм ӕрмӕг, ӕмӕ фыццаджыдӕр цӕмӕй уа иронау фыст. Фыццаджыдӕр цӕмӕй бахъара районты ӕмӕ хъӕуты чи цӕры, уыдоны зӕрдӕтӕм. Адӕмон сфӕлдыстадӕн фыццаджыдӕр чи лӕггад кӕны, уыдонӕн. Арӕзт ӕрцыд дыууӕ ӕвзагыл. Журнал Хуыцауы фӕндӕй ма уыдзӕнис аз ӕртӕ-цыппар хатты. Кӕд мын Злата бар радта, уӕд. Табуафси. Цыппар хатты, фӕнды нӕ афтӕ. Стӕй ӕрвыст цӕуы районтӕм, ӕрвыст цӕуы паддзахадон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар, уый Мӕскуыйы, Поленов номыл. Уыдоны разамындмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ культурӕйы министр Къубалты Эльбрус дӕр нӕ загъта. Фыццаджыдӕр йӕ разныхасы ис Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ, уӕдӕ Пуртовайы ныхӕстӕ дӕр, ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр дыууӕ ныхас загътон, раарфӕ кодтон, чи нӕм, чи йӕ кӕсы, ацы журнал кӕй къухы бафтдзӕнис, уыдонӕн. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, Злата, ерды куыд дизайнер ӕддаг бакаст, ома мӕнӕ балӕвӕрд тынг ахсджиаг у, ӕви сӕйрагдӕр йӕ мидис уӕддӕр? Фыццаг бакаст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйрагдӕр у. Фыццаг бакастӕй. Фӕлӕ йӕ мидӕг цы ӕрмӕг и, уый мӕмӕ гӕсгӕ вазыгджындӕр у. Мӕнӕн ацы хъуыды рӕсугъд хъуыды куы рцыдис, альманах зӕгъгӕ рауадзӕм, уӕд зӕрдиагӕй бакуыста. Ӕмӕ ис тынг хъӕздыг ӕрмӕг. Ис дзы, Казбек куыд загъта, ис дзы районты сылгоймаг минӕвар равзӕрстам алы районты, алы районӕй дӕр ӕмӕ дзы уыдон сӕхи сӕ уд, сӕ хъару, сӕ цард ирон культурӕимӕ чи сбаста ӕмӕ йӕ цард чи радта, уыдон тыххӕй ис тынг хъӕздыг ӕрмӕг. Йе ркӕмӕн хъӕуы бацагурын фыццаджыдӕр ацы чиныг, ома кӕй кусӕн стъолыл ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа. Кӕмӕ бахаудзӕнис, уыдон ӕрмӕг уыдзӕнис. Хъыгагӕн, нӕ культурӕты хӕдзӕртты хъӕуты алы ран нӕй компьютер, алы ран нӕй домӕнтӕн дзуапп цы интернеты тыгъдад дӕтты, ахӕм хотыхтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы журналы ма альманахы ма ис методикон куыст дӕр. Цы специалисттӕ нӕм ис, уӕдӕ инструменталон жанры, хореографион жанры, зарӕггӕнджытимӕ баст, уыдон се ппӕт дӕр ныффыстой ӕрмӕг. Нӕ юрист дӕр ныффыста ӕрмӕг, уӕдӕ цавӕрдӕр хуызы уый дӕр ххуыс уыдзӕнис. Ӕмӕ куы фӕлдахай ацы альманах, уӕд хъуамӕ цы бакӕсай, уый нӕ, фӕлӕ ма цы фенай ӕмӕ ногӕй цы базонай, уый дӕр хъуамӕ уа цавӕрдӕр хуызы чиныг. Ир зӕгъӕм, нӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ хауынц таурӕгътӕ, уыци-уыцитӕ, ӕмбисӕндтӕ. Мӕн тынг арӕх фӕхъӕуы тагъд дзуринӕгтӕ. Зӕгъӕм, уыдон дӕр дзы уыдзӕнис ссарӕн фидӕны? Уыдон дӕр дзы уыдзӕнис ӕнӕмӕнг ссарӕн, уый нӕ йӕ афтӕ райсӕм, йӕ алыг кӕнӕм, ма ппарӕм, уый ӕнӕппаргӕ у, хъӕугӕ дзаума у. Ӕрмӕст дӕу дӕр нӕ, фӕлӕ мӕн дӕр ӕмӕ алкӕй дӕр. Адӕмон сфӕлдыстад йӕ клубы сывӕллӕттимӕ чи кусы, адӕмимӕ чи кусы, сфӕлдыстадон иуӕгтӕ чи кӕны размӕ, уыдон се ппӕт дӕр хъӕуы уыцы ӕрмӕг, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ӕнӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бузныг хъуамӕ зӕгъӕм, кӕимӕ бакуыстам, уыдонимӕ нӕ, нӕ загътой, иу дӕр сӕ нӕ загъта. Нӕ, уый дын Бутаты Хестанты Победа, Гӕздӕнты Булатыл ӕрмӕг скодта. Налдыхъуаты Зӕлинӕ, радиойы хӕдзары диктор, журналист. Уӕдӕ Гасанты Валерий дӕр, Валерий дӕр нӕ, нӕ загъта. Чи ма нӕм нӕ специалисттӕ се ппӕт дӕр бавнӕлдтой. Хъӕздыг ӕрмӕг фыста. Нӕ адӕмон сфӕлдыстады историйы кӕцыдӕр хай ис ацы альманахы, нӕ афтӕ зӕгъӕн ис. Ер сымах уыцы ӕрмӕджытӕ кӕцӕй истат? Ацы ӕрмӕджытӕ иумӕйаг куыст у. Уый дын журналисттӕ сӕхӕдӕг дӕр бакуыстой, ӕрмӕг кӕцӕй истой, уый ӕхсӕнад, ис чингуытӕ, стӕй куыд ӕй загътай, цавӕрдӕр хуыз уый раст у. Кӕмдӕрты ӕмӕ куыддӕрты ацы альманахӕн йӕ сӕйраг нысантӕй иу у адӕмон сфӕлдыстады азфыст. Йӕ сыфтыл баззайдзӕнис. Ер кӕмдӕр районтимӕ ӕхсызгонӕй куыстам, кӕмдӕр пайда кодтам уӕдӕ чингуытӕй дӕр, интернеты тыгъдадӕй не ргом аздӕхтам библиотекӕтӕм, музейтӕм. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы кӕмдӕр цавӕрдӕр, ирнӕм, зӕгъӕм, Кочысаты Розӕйыл ӕрмӕг кодтам, мӕнӕм дзӕбӕх къам кӕм ссардтаиккам, уый нӕ уыди. Ӕмӕ басидтыстӕм рауагъдад Ирмӕ, басидтыстӕм Олгинскӕйӕгтӕм, ӕмӕ иумӕйагӕй афтӕ дзӕбӕх къам ссардтам, махмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх рауади. Ӕмӕ цӕмӕй уый цӕмӕ гӕсгӕ, ир цӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй хуыздӕр, аивдӕр, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ер фыццаг сылгоймаг драматург. Ӕмӕ цӕмӕй махӕй зонӕм, чи ацарди, чи акуыста, уыдонӕй зонынц, фӕлӕ ма цӕмӕй фӕсивӕд дӕр сӕ къухмӕ куы райсой ацы альманах, ӕмӕ йӕ цӕмӕй бамбарой ӕмӕ базоной, фыццаг драматург сылгоймаг чи уыдис, цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ равдыста, куыд цавӕр хъӕбатырдзинад равдыста йӕ дуджы, цӕмӕй суа драматург. Ер аивадимӕ баст кӕмӕн у йӕ цард, уыдоны бамбӕрстон, кӕм сӕ ссардзысты, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм та кӕм, кӕм у сӕ бон балхӕнын, йӕ аргъ цас уыдзӕни? Хъыгагӕн, ацы альманах уӕйгонд уӕй нӕма кӕнӕм. Уый ну, фӕлварӕнтӕ дӕр не сты. Нырма уал нӕхи ӕвзарӕм, ӕвзарӕм цавӕр куыд ацӕудзӕнис, куыд домдзысты ацы альманах. Нырма уал арӕзт у ӕрмӕстдӕр аивады чи ис, уыдонӕн, ӕрмӕстдӕр афтӕ. Гӕнӕн и ӕмӕ йе кӕд домой, кӕд курой, уӕд тагъд рӕстӕджы дуканиты дӕр фӕзына. Мӕ махӕн уӕд тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ Булатӕн, Гӕздӕнты Булатӕн юбилей куыд ис ирон театры, уӕд фыццаг рауагъды фыццаг номыр балӕвар кодтам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Сергей Меняйлойӕн, стӕй Битарты Вячеславӕн. Ӕнхъӕлдӕн аккаг аргъ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Фойейы скодтам презентацигонд. Уымӕн ӕмӕ уыцы бон газет «Рӕстдзинад» ӕнӕхъӕн фарс балӕвар кодта Булаты кадӕн, Булаты номӕн, ӕмӕ уыдон дӕр равӕрдтой сӕ газет «Чи дзы уыди уазӕгуаты уыцы изӕр», уыдонӕн сӕ бон уыди райсын ацы альманах дӕр, стӕй газет «Рӕстдзинад» дӕр. Ӕмӕ Злата Юм лӕууыдис ӕмӕ адӕмӕн рӕнхъмӕ рахастам нӕ альманах. Ӕнхъӕлдӕн тынг цымыдисӕй йӕм кастысты. Тынг, тынг. Йе уӕм фидӕны та цавӕр пълӕнттӕ ис? Зӕгъӕм, ацы альманахы номыр снысан кодтат сылгоймӕгтӕн, нӕ Ирыстоны кадджын сылгоймӕгтӕн. Дарддӕр та цавӕр ахсджиаг темӕтӕ сисдзыстут? Уый кӕронмӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕма зонӕм. Махӕн нӕ куыст афтӕ вӕрд у, ӕмӕ хъуамӕ иуылдӕр ӕрӕмбырд уӕм Ӕмӕ мӕнӕ бирӕ кӕмтты мӕ хъӕуты, бирӕ мыггӕгты хсӕн уынаффӕтӕ хъуамӕ рахӕссӕм, аныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ уӕд сӕйраг нысан рахӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыдзӕнис адӕмон театрты. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг куыд кӕсын, уымӕ гӕсгӕ ӕркаст фаг нӕй. Ӕркаст, ома ӕххуыс кӕм методикон хуызы, кӕм иннӕ хуызтӕй дӕр фаг ӕркаст нӕм нӕй. Ӕмӕ адӕмон театртӕ сӕ бон куыд у, уый куы райдайой кусын, уӕд сӕ фыццаг ӕрмӕг уыдзӕнис уый драмон театр, ну, нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм, нӕ драматургты ӕрмӕг. Йӕ дыккаг хай та уыдзӕнис фольклорон этюдтӕ. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг кафджыты ансамблӕн йӕ бон нӕу скӕнын, зӕгъӕм, равдисын авдӕнбӕттӕн, науӕд чындзӕхсӕв. Йӕ бон та у уый адӕмон театрӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы нывтӕ сабыргай ма сыл кусын райдайӕм ӕмӕ сӕ райдайӕм хӕссын адӕмы хсӕнмӕ. О, гыццыл анонс ма скӕндзыстӕм, Злат, ӕвӕццӕгӕн, иу сусӕгдзинад. Уый уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ма фӕззӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕм Альманахӕй уӕлдай нӕм фӕзынди библиотека Республиканского дома народного творчества. Нӕхи чингуытӕ уадзын райдыдтам. Фыццаг чиныг уыдис ӕххуыс ансамбльтӕ ӕмӕ оркестртӕн ӕрмӕг нотӕты хуызы. Ирон цӕгъдтытӕ скодтам нотӕты хуызы. Баххуыс нын кодта, фӕкасти нӕм, сымбырдӕй кодта Сӕлбиты Лианӕ. Тынг ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын чызг. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, бузныг ын. Ӕмӕ рауагътам стыр чиныг ӕмӕ йӕ радтам ӕй районтӕм, ӕмӕ сын уыдзӕнис ӕххуыс, йе рбахъуыд йӕ зӕронд рагон цагъд бирӕгъзӕнггаг, зӕгъгӕ. Уӕд байгом кодта ӕмӕ ӕрмӕг цӕттӕ кӕнынӕй ницуал хъӕуы, хъуыды кӕнынӕй ницуал хъӕуы, куыд ӕй фӕнды, афтӕ нал цӕгъды, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацӕгъддзӕнис. Йӕ мидис уый мидӕг и. Ӕмӕ ма дыккаг том уыцы библиотекӕйы уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕндӕй, Ерыл сабыргай не специалист, театралон специалист Бесолты Лидӕимӕ райдыдтам кусын. Ӕмӕ йӕ дыккаг рауагъд уыдзӕнис ӕмбырдгонд пьесӕтӕй, ирон пьесӕтӕй. Тынг бирӕ уын ӕнтысы ӕмӕ ноджы фылдӕр бантысӕд. Ер ацы альманахӕй иу фарс куы ахизӕм, нӕ уӕд ма куыд у нӕ бон бацархайын, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, хӕзнатӕ, культурӕ, нӕ, нӕ адӕмон сфӕлдыстад ма сӕфа. Цӕмӕй нӕ ӕрыгон фӕсивӕд сӕхӕдӕг куыд дзурынц, нӕ? Ирыстонӕй ма сырӕзой, фӕлӕ йын аргъ кӕной. Ды дӕр ӕмӕ бирӕтӕ цӕмӕ бӕллынц, уый, ома, адӕмон сфӕлдыстады бынтӕ, хӕзнатӕ бахъахъхъӕнӕм, сбӕлвырд сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ дарддӕр бавӕрӕм кӕстӕрты зӕрдӕйы. Уый тыххӕй Ир нӕ кусы уыцы схемӕ, ома адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары стут ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ цыдӕриддӕр хауы, уыдон функцитӕ се ппӕт дӕр бакӕнут. Хъыгагӕн, афтӕ нӕу. Абон цард ӕндӕр у. Хъуамӕ иумӕйагӕй бавналын. Уый культурӕйы министрад, уый ӕхсӕнад, уый хӕдзӕрттӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ стӕй кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мах хъуыддаг уый у, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ сбӕлвырд кӕнӕм, адӕмы размӕ рахӕссӕм. Ӕмӕ фӕсивӕд, куы сӕ хъӕуа, уӕд дзы пайда кӕндзысты. Куы сӕ нӕ хъӕуа, уӕд та дзы нӕ пайда кӕндзысты. Алцыдӕр хуымӕтӕг у. Архайдзыстӕм мах дӕр, райдыдтам архайын, нӕ бон куыд у, нӕ бон цы у, ӕвналдзыстӕм. Хӕстӕг рӕстӕг 2000 дыккӕгӕм аз, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй хъуыды кӕнын, кӕд раст нӕ дӕн, уӕддӕр хатыр, уыдзӕнис адӕмон сфӕлдыстады аз. Ӕмӕ нӕ уыцы азмӕ фӕнды саразын сӕрмагонд сайт ирон ӕгъдӕуттыл. Кӕй фӕнда, уый йӕм бацӕудзӕнис ӕмӕ дзы пайда кӕндзӕнис ирон ӕгъдӕуттыл, ирон фольклор ӕмӕ рагон фыст ӕрмӕджытӕ. Галаты Барис цы ныффыста, Ӕлборты Феликс цы бынтӕ ныууагъта, Туаты Дауыт йе мбӕлттимӕ уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон наукон институт Абайты Васойы номыл, уыдон ӕрмӕгӕй дӕр ӕнӕмӕнг спайда кӕндзыстӕм, кӕд ын сӕ радих кӕной, уӕд. Стӕй ма нӕ цы фӕнды? Абон цавӕрдӕр дихтӕгонд стӕм бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Уый мах, мах бон не суыдзӕнис алыг кӕнын, фӕлӕ махӕн нӕ бон цы у, уый хъуамӕ зӕгъӕм. Зӕгъӕм, цыдӕр бӕрӕгбон. Иу комы йӕ афтӕ бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ уӕд, иннӕ комы та афтӕ ӕмӕ уӕд. Уый нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ чи цы комӕй рацӕугӕ у, афтӕ бӕрӕг кӕндзӕнис йӕ бӕрӕгбон, ӕндӕр ма цы скӕнӕм? Уӕ нысантӕ иууылдӕр уӕ къухы куыд ӕфтой, хой уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Махӕн бузныг. Бузныг, Альбинӕ, чи нӕм кӕсы, чи нӕм хъусы, сӕумӕйы зӕдты хорзӕх цӕуӕд, се ппӕтӕн дӕр сӕ бон сӕхи фӕндиаг, бузныг. Алы адӕмыхӕттытӕн дӕр се хсӕн ис курдиатджын, куырыхон, цытджын, номдзыд разагъды лӕгтӕ. Уыдон ӕгӕрон уарзтӕй уарзынц сӕ ныййарӕг зӕхх, сӕ мадӕлон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ аивад. Уыдонӕй иу уыд ирон фӕндырыл йӕ диссаджы уацмыстӕ чи сфӕлдыста, йӕ къухты айстӕй йӕхимӕ адӕмы чи ӕркӕсын кодта, уый, Елхотты хъӕуккаг Мерденты Хъайсын. Ууыл нӕ иннӕ ӕрмӕг. Ирон фӕндырыл йӕ диссаджы уацмыстӕ чи сфӕлдыста, йӕ къухты айстӕй йӕхимӕ адӕмы чи ӕркӕсын кодта, зӕрдиагӕй кӕй цагъдмӕ хъуыстой ӕнӕхъӕн Ирыстон ӕмӕ Кавказы адӕмтӕ, уый уыд Мерденты Хъайсын. Нудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы йӕ ном дардыл айхъуыст. Елхоты хъӕуккаг Мерденты Хъайсын райгуырд 1800 фыццӕгӕм азы. Хъайсын ӕрдзӕй ӕфхӕрд баййӕфта. Фараст азы йыл куы цыд, уӕд фӕрынчын фадынӕгӕй ӕмӕ арвы рухс нал федта. Йӕ фӕндыры зӕлтӕй скодта уӕрӕх фӕндаг адӕмы зӕрдӕтӕм. Йӕ ахуыргӕнӕгыл ӕй банымадтой бирӕ хъуыстгонд артисттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Дзеранты Венера, Ходы Мӕдинӕ, Земфира Калманова, йӕ хъӕуккӕгтӕ Точиты Эльбрус ӕмӕ Барис, Мамиаты Земфира. Уыди хӕдахуыр адӕймаг йӕхӕдӕг ахуыр кодта, иста мӕнӕ кӕм фехъуыста уыцы мелодитӕ, фӕлӕ сӕ мӕртӕккӕ мах рӕстӕджы хъуыстгонд фӕндырдзӕгъдӕг Гӕздӕнты Булат обработкӕтӕ скодта не мелодитӕ ӕмӕ дзы рауадысты стыр цӕгъдтыл. Йе стыр курдиатӕй фӕндаг ссардта канд йӕ хъӕуккӕгты зӕрдӕтӕм нӕ, фӕлӕ ма йӕ ном айхъуыст сыхаг республикӕты дӕр. Уымӕн афтӕ кадджын у Мерденты Хъайсыны номыл конкурс дӕр. Фыццаг конкурсы Мерденты Хъайсыны номыл чи уыди, уый уыди 1995 азы. Ӕдӕппӕтӕй конкурстӕ уыдысты авд. Мӕ иу дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ сӕ кодтам. Йӕ кӕд фыццаг конкурсы уыдис 30 сывӕллонӕй фылдӕр, уӕд куыд фӕстӕдӕр, афтӕ конкурсы участниктӕ уыдысты фылдӕр. Уже ӕвдӕм конкурсмӕ сӕ нымӕц уыди ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Сыхаг республикӕтӕй дӕр нӕм бирӕтӕ ӕрбацыдысты. Уый уыдысты Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, Дагестан, суанг Ставрополӕй дӕр нӕм уыдысты. Елхоты сывӕллӕттӕ хорз зонынц, Хъайсын аивадӕн цы стыр хӕрзты бацыд, уый. Бирӕтӕ дзы сӕхӕдӕг дӕр сты курдиатджын. Сӕ иу у ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау Милдзыхты Илонӕ. Мерденты Хъайсыны тыххӕй фехъуыстон, уый уыди фӕндырдзӕгъдӕг мӕ бирӕ цыдӕртӕ дзы фехъуыстон ӕмӕ мӕхи дӕр бафӕндыди бацӕуын мӕ фӕндырыл сахуыр кӕнын. Мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ фӕндырыл цӕгъдын, стӕй мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ карӕттӕ дӕр фӕндырыл ахуыр кӕной. Цалдӕр азы размӕ ацы музыкалон скъола каст фӕцис Кокайты Аланы дӕр. Абон у студенткӕ, фӕлӕ йӕ уарзон уадынгарз нӕ рох кӕны. Мердеты Хъайсыны номыл уыдис конкурс, ӕмӕ уым дӕр цахстам бынат. Уый уыдис иуӕндӕсӕм азы. Абоны фӕндырдзӕгъдджытӕм куы фӕхъусӕм, уӕд сыл фӕцин кӕнӕм ӕмӕ фӕарфӕтӕ кӕнӕм. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстимӕ иумӕ хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, уыцы аивады фыццаг бындурывӕрджытӕ чи уыдысты, уыдоны нӕмттӕ дӕр. Ахӕм кады аккаг у Мерденты Хъайсын. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауырбег, Комайты Сослан, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдысты ӕмӕ йӕ дыккаг хаймӕ ӕрбахуыдтам сӕ рӕсугъд, аив цагъд ӕмӕ зардӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта, уыдоны. Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады кадджын кусӕг, фӕндырдзӕгъдӕг Хъайтмазты Мӕдинӕ ӕмӕ ирон драмон театры актрисӕ, зарӕггӕнӕг, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Персаты Тамарӕйы. Чызджытӕ ӕгас нӕм цӕут! Зӕгъут-ма, мыййаг уӕм уӕхи сӕумӕрайсомы ӕгъдӕуттӕ ис, гъер абон куыд арвыстат уӕ райсом сымах? Мадинӕ. Ну, мӕ цӕргӕ цӕрӕнбонты цардтӕн горӕты, мӕ хӕрзрӕджы та ӕрцардтӕн Беслӕны. Уым мын и хӕдзар, мӕ цӕхӕрадон. Мӕ райсом куы фестын, уӕд рацӕуын цӕхӕрадонмӕ, мӕ уыцы рӕсугъд ӕрдзмӕ кӕсгӕйӕ мӕм мӕ цин ну, бакӕны мӕ зӕрдӕ дӕр. Мӕ цӕхӕрадон мын ис алыхуызон халсартӕ, пъамидортӕ, зӕгъай, джитритӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Алы райсом сӕм фӕзилын, дон сыл ӕркӕнын ӕмӕ фӕдзурын семӕ ӕз дӕр. Мӕ ноджы дзы ис рӕсугъд беседкӕ мӕ абадын, мӕ къофи баназын. Афтӕ райдай мӕ райсом. Ага, тынг дзӕбӕх Тамарӕ. Тӕхудиаг. Уӕдӕ стыр ма горӕты цӕрын. Фӕндзӕм уӕладзыджы ӕмӕ мӕнӕн ахӕм уавӕртӕ нӕй, фӕлӕ уарзын ӕз дӕр райсомӕй цы райсомӕй куы сыстын, мӕ фыццаг хъуыддаг вӕййы дон баназын, дон баназын, стӕй иу цалдӕр уысмы фӕстӕ рацӕуын мӕ къухнимӕ мӕ къофи скӕнын, мӕхицӕн мӕ къофи бацымын. Стӕй мӕм кӕд музӕ рцӕуы, музӕ уӕд ӕз райдайын фыссын райсомӕй. Уарзын ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ райсомӕй фыссын. Мӕ хъуыд райдайын. Мӕ райсом. Ӕмӕ афтӕ дӕ бон дӕр ахӕссын тыхджынӕй, нӕ? О. Йе ргой фӕстӕ уӕ алчидӕр ацӕуы йӕхи куыстмӕ, нӕ? Афтӕ фӕдзурынц арӕх, кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй царды мидӕг иу бон дӕр ма бакусай, уӕд дӕ куыст зӕрдӕйӕ уарз, зӕгъгӕ, нӕ? О, уарзон куыстӕн хъуамӕ, нӕ? О, цы уӕ разӕнгард кӕны сымах, зӕгъут-ма? Хер, ӕз мӕ куыст куы нӕ уарзин, уӕд афтӕ фӕхъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, Ерманӕн дӕр гӕнӕнтӕ куы уаид, ногӕй куы райгуырин, уӕд цахӕм куыст равзарин? Мӕ та, ӕвӕццӕгӕн, равзарин артисты куыст, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ уыцы куыстӕй мӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ницы ахъуыды кӕнын, цы ма мӕ бон у. Чи зоны ма истытӕ дӕр мӕ бон бауыдаид, гыццылӕй уарзтон куклатӕн-иу сӕ дзыккутӕ ӕлвыдтон, хуыйгӕ дӕр-иу цыдӕртӕ кодтон. Фӕлӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ тынг фӕндыди артист суӕвын ӕмӕ абон онг, стӕй райсомы бон дӕр нӕма уыцы куыст Дӕхи ӕндӕр дӕсныйады нӕ уынын. Нӕ уыныс, нӕ? Гъер, зӕгъӕм, ды, Мӕдинӕ, ныр ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма Беслӕны дӕр байгом кодтай студи, нӕ? Байгом кодтон Беслӕны студи афӕдзы размӕ. Мӕ уырдӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ мӕ ноджы хистӕр фӕлтӕр дӕр. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ бӕрӕгбӕтты куы вӕййынц чындзӕхсӕвтӕ, уӕд тынг фӕфӕнды сӕ кафын, мӕ тынг зӕрдиагӕй цӕуынц мӕнмӕ. Горӕты мын уыди студи, фӕлӕ Беслӕны куы рцардтӕн, уӕд загътон, ам ницы мын рауайдзӕни, фӕлӕ тынг зӕрдиагӕй сымбырд кодтон сывӕллӕтты, мӕ ноджы ма хистӕр фӕлтӕр дӕр мӕнмӕ цӕуы. Мӕ тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц кафынмӕ, мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы семӕ кусын. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ӕрппӕты хистӕрыл цас цӕуы? Хистӕрыл цӕуы 30 азы. Ага, уомӕ уӕлдай нӕу цал азы дыл цӕуы фӕндтӕм куы уа, стӕй тырнындзинад, уӕд дӕ бон у сахуыр кӕнын кафын. Хистӕр группӕмӕ ма и ноджы ма сывӕллӕтты группӕ дӕр. Ага. Еруда концерттӕ, ӕркастытӕ та арӕх бацӕттӕ кӕнут? О, вӕййы нын концерттӕ арӕх. Ӕз мӕхӕдӕг уарзын тынг концерттӕ кӕнын, ма ноджы сывӕллӕттӕ куы Сывӕллӕтты ноджы тынгдӕр фӕнды, да, ноджы ма уыдон дӕр тынг фӕнды. Ацы зын рӕстӕджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг дзӕбӕх хъуыддаг. Ныр куыд зонын, афтӕмӕй алыхуызон фестивальты дӕр фӕархайут нӕ, ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ сыхаг республикӕты дӕр. Хӕрз ӕрӕджы Налцыччы Гран-при уӕхи уыд? О, Налцыччы уыди фестиваль цыди, международный фестиваль «Шемякинская весна». Мӕ ансамбль райста гран-при. Ӕз дзы уыдтӕн фарон «Золотая струна», уый при Эльбрусе уыдис. Ӕмӕ. Семӕ тынг балымӕн дӕн, мӕн та нацаз дӕр фӕхуыдтой, мӕ Мадинӕйӕн загътон, зӕгъ, Мадинӕ афтӕ мӕ афтӕ, ныр та Налцыкк уыдзӕни ахӕм фестивальмӕ. Мадинӕ тынг разӕнгардӕй сразы ис, мӕ ацыдыстӕм иумӕ. Мӕ мадыл ныффыстон музыкалон композици Марчесмӕ уыцы кафтимӕ, уыцы гран-при райстон хистӕр группӕимӕ. Ермадина, ӕз интернеты тыгъдады амбӕлдтӕн гыццыл скъуыддзагыл уыцы кафтӕй ӕмӕ йӕм ныр бакӕсӕм, стӕй раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Чызджытӕ йер куыд зонын, кӕцыфӕнды ансамблы дӕр ахсджиаг бынат фӕахсы уӕлӕдарӕс нӕ, ома костюмтӕ. Ӕдзух фӕрӕзтӕ нӕ фӕфаг кӕны, сымах чи ифтонг кӕны? Сӕ ныййарджытӕ ххуыс кӕнынц, ӕз дӕр сын ӕххуыс кӕнын, куыддӕр мӕ бон у, афтӕмӕй. Иууылдӕр ӕй зонӕм, зынаргъ сты костюмтӕ ӕмӕ дзӕбӕх уаид, цӕмӕй Йӕ бон кӕмӕн у, уый баххуыс Йӕ бон кӕмӕн у, уый нын баххуыс кӕнид. Еруда, куыд зонын, афтӕмӕй ӕппӕтадӕмон конкурсы дӕр архайдтат нӕ уазӕгуарзаг дӕсны уырыссагау мастера гостеприимства, зӕгъгӕ. О, архайдтон ӕртӕ этапы рацыдтӕн. Ныртӕккӕ дӕр уым дӕн нырма. Ӕз архайын уыцы конкурсы ма Ирыстоны ахӕм зындгонд бынӕттӕ кӕм ис, уыдон, уыдоныл фӕдзурын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Ирыстон рӕсугъд бынӕттӕ зоной алы алы рӕтты дӕр. Алы рӕтты дӕр. Йе рчызджытӕ фӕстаг рӕстӕг тынг арӕх ис иумӕ фенын, нӕ? Куыд зонӕм, афтӕмӕй арӕх фехъусӕм сылгоймӕгты лымӕндзинад нӕй, зӕгъгӕ. Сымах разы стут уыимӕ? Не стӕм. Цӕуыннӕ? Мадинӕ, Мадинӕ куыд фӕзӕгъы ирон мӕнӕ исты ныхас ӕрбаппары, нӕ, Мадинӕ, сайгӕ кӕнын. Ӕмӕ йын ӕз рацахсын. Мӕн афтӕ, мӕнӕ, дам, диссаг, иумӕ, дам, нӕ ныхас куыд тынг бады. Мӕнӕ, мӕнӕ уӕлдайдӕр нӕ зарджытӕ. Нӕ, исты мелоди мын куы рбаппары, мӕ ӕз ныхӕстӕ куы ныффыссын. Фарон дӕр ма мӕм бирӕ фервыста. Сӕрды, сӕрды Ногир уыдтӕн, мӕ мӕм ӕрвыста. Мӕ Ногир бадтӕн мӕ мыхуыр кодтон. Фӕлӕ дзы ницыма, уыдонӕй ницыма скодтам. Мӕ афтӕ кӕрӕдзийыл нӕ ныхас бады мӕ уымӕ гӕсгӕ. Царды мидӕг тынг ӕмбарӕм кӕрӕдзи, фӕлӕ фылдӕр нӕ нӕ аивад сбаста. Гьер чызджытӕ тынг алывӕрсыг стут. Фӕндырӕй дӕр цӕгъдыс Мадинӕ, кафгӕ дӕр кӕныс, кӕстӕрты дӕр ахуыр кӕнут, нӕ? Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг зарынмӕ дӕр де ргом аздӕхтай, нӕ? Ды дӕр, Тамарӕ дӕр. Арӕх Тамарӕимӕ фӕзарӕм иумӕ ӕмӕ мын афтӕ-иу бакодта, цы дзӕбӕх дын уайы. Ӕмӕ цӕй ма, дам, ныффыссӕм иумӕ зарджытӕ. Мӕртӕккӕ ныффыстам дыууӕ дуэты, абон йӕ фехъусдзыстут иу. Мадинӕ мын ӕрбарвыста дыууӕ фӕндырӕй цы ацагъта мелодитӕ. Мӕнӕ ма, дам, кӕсты рӕсугъд мелодитӕ. Ӕмӕ ма, дам, сӕ ныхӕстӕ ныффысс. Ну, цы ӕз ныхӕстӕ ныффыстон, тынг рӕсугъд. Ома, уыцы зарджытӕ сты уӕхи фыст, нӕ? Нӕ. Музыкӕ мах нӕу, фӕлӕ обработкӕ ӕмӕ Тамара ныффыста ныхӕстӕ та. Ӕз та фӕндырӕй цӕгъдын. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта уӕ иумӕйаг куыст нӕ ӕмӕ ацы райсом балӕвар кӕндзыстӕм нӕ равдыстмӕ чи кӕсы, уыдон хуыйны Уарзын дӕ. Нӕ? Мадинӕн йӕ ацы мелоди, мӕнӕ уарзын дӕ мелоди, тынг рагӕй цыди йӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ мын ӕй иу хатт ацагъта, айразмӕ та мын ӕй ногӕй цы рӕсугъд мелоди, дам, фӕндыди йӕ, цӕмӕй фӕндырӕй скодтаид, нӕ йӕхӕдӕг, цӕмӕй ацагътаид фӕндырӕй. Мӕ мӕн мӕ айразмӕ ацагъта ӕмӕ мӕ ӕрбаппӕрста ӕмӕ зӕгъын, ацы мелодийӕ зарӕг рӕсугъд рауайдзӕнис, мӕ ма, дам, ныффысс ныхӕстӕ. Ӕз дӕр райсомӕй рабадтӕн кофе, бацымдтон, мӕ ныхӕстӕ ныффыстон райсомӕй. Мӕм сӕ арвыстон, цы сӕрӕн дам. Мӕ тынг рӕсугъд зарӕг рацыди. Мӕ афтӕ куыддӕрты-куыддӕрты цалдӕр рӕттӕ азардзыстӕм нӕхӕдӕг фӕндыримӕ, нӕ фӕндырӕй. Мӕ алырдыгӕй фыссынц рӕсугъд у, цы рӕсугъд у, агурынц ӕй ныртӕккӕ дӕр. Уайтагъд адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта, нӕ? Еуӕдӕ Персаты Тамарӕ ӕмӕ Хъайтмазты Мӕдинӕ нын лӕвар кӕнынц сӕ ног зарӕг «Уарзын дӕ». Уӕвгӕ, ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕнкъарӕныл нымад у уарзондзинад. Рӕсугъд хъуыддӕгтӕм разӕнгард чи кӕны, ахӕм тыхӕн ис. Йемӕ дзы уе ппӕт дӕр хайджын уыд. Фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом. атади, зӕрдӕ дӕ уарзтӕй куы атади. Сыгъта дӕ уаты рухс, фырмӕтӕй дон хӕристӕр ныххус. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Демӕ мӕ сӕнтты дӕн, нӕ ӕнцой, нӕ хуыссӕг ӕз фӕдӕн. О, гормон, уӕд кӕм дӕ? Бамбар мын, бамбар мӕ сагъӕстӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Арвыл мӕй ратылди, фыруастӕй мӕ зӕрдӕ батади. О, мӕ бон уӕд кӕм дӕ, Калман ӕскӕйӕ куы батадтӕн, уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, демӕ мыл базайы базыртӕ. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард. Ды дӕ мӕ амонд, мӕ цард.